Demokrateler ha fake news. Ja. Penonch, un imden, demokrateler ha gauier. Ja. Danger, pepas. Ah bah, il y juste un danger, humblement. Gizmeus lare de Awechoual, an demokratelez a dalvie klevout benafin a bepseurt menojou, a menojou fal pe mat, lagom. Platon a lare da square e oa an demokratelez galout ar mui en hiver. Bon, e galeg e velaret la tyrannie de la majorité. A guere m'avait impliget an demokratelez, ar système demokratelez evit en un doare kom e ral be an dangerustri, quoi. Mais en man eo an affaire fizians. Da la vrede m'avait gret force petra gant a re a ren ar vro, e gaz d'an dut disfizians a varler no deus ket c'hoant kredi aneo ken, quoi. Mais varler pezolaret ganto ne ket heuliet hag ar kontrolmik an eni. Da la vrede no deus ket c'hoant ken klevout seurt traoù. Mais eo ur seurt complot. Ar varler eo diestre NMD-nan deus an draze, ablamour eo pez zolaret ganto eo benafin ar complot a pez, m'avait klasket mont a enep ar complot eo ie ar complot, ne diez eo NMD-nan deus an draze, quoi. An demokratelez a dalvie an deskadurez, hag an deskadurez a zo liammet gant ar fejou, be an tostan deus ar fejou, a deus an istor, quoi. An istor, ar gwirionne, lakom. Anwe, kelen an istor, a zo, an istor pe ar sokeologiez, pe me war me, benafin eo poezus ie evit be an gwest barreg a war, evit kompren ar reolennoù, evit eskem, just a war, hag evit mont barok e kenver ar speret, quoi. Un roman national, a zo, fake news, kampenet, a fait son. An draze ne ket enem zichual, quoi. Tamm ebet. Ne ket emrenerez. An draze zo galoudou a zo penaos zo enebi, galoudou breiz, galoudou gal, hag da bet ar servij, quoi, benefin. Na servij ket da bevañ assemblez. Da bien non, ne servich ket demokrateler. Ah, tamm ebet.